Bentuk kangabula'an kahambaan kita, kabudhâ'ân, budak kita ini kan budak ibadullah, ima'ullah. Sè lakè' oca'aghi ibadullah, binè' oca'aghi ima'ullah. Yang dalam suatu penggunaan sering pasti pakompol ka lakè' ibadullah. Ta' osa ngoca', "Ya ima Allah, wahai budak-budak perempuan." Jadi, puncak dari kita ngabdi cè' ngabdina ka Allah, terro oca' kèng terro salametta dari naraka, terro pas èpamaso'a sowarghâ. Sowarghâ bân naraka ta' èpaddhâng dâ' ka kita. Nèka adalah suatu ujian dâ' ka kita. Sejauh mana keimanan kita, mon pas èpatao sowarghâ bân naraka, nèka jelas orèng bhâghus kabbhi. Ta' osa testimoni. Pon kita ngabâs, abâ' nè ngabâs ka Nabbhi. Nabbhi nèka pon cè' onènga kira-kira keadaan sowarghâ bân naraka. Sowarghâ bân naraka. Sowarghâ bân naraka ada di akhirat. Kodhu matè ghâllu untuk bisa ka akhirat nèka. Ghânèka puncaknya kajembhârân. Tapangghi nyabis bân ka Allah. Nyabis ka Allah. Ghânèka puncaknya. Ta' onèng mon Nabbhi ampon èberri' ghâmbhârân. Dhâddhi kita mon cè' parcajâna ka Nabbhi, Nabbhi cè' ta' bânnè pembohong, pon sampè' Al-Amin, moso-moso bâ' Al-Amin. Masa dalam hal masalah besar nè pas lecek nè kèya. Cè' bâdâ akhirat nè. Dhâddhi Nabbhi nèka cè' moddhâna akhirat, dhâddhi tentang dhunnya ta' èghiyârin, ta' ghiyâr ka dhunnya Nabbhi. Kadhi sè berkali-kali ghulâ sampaikan, Nabbhi walaupun sebagai kepala negara diberi harta ghanimah bagian dari 25%, Nabbhi nèka ta' mondhut sebagaimana haknya Nabbhi, tapi Nabbhi pagghun hidup sederhana. Pon baca polè neng bab zuhud ka'issa', bân bab khusyunatil aisy ka'issa', bân raghudhâ kehidupan Nabbhi. Beras, apa, gandum sya'ir bhâi ta' pas ros-terrosan. Sya'ir ini kan jenis sè anu kan, jenis sè jhubâ'. Bân-lambân beras bulog kan saja. Iyâ. Ghânèka pon ta' ros-terros. Sederhana, luar biasa. Ta' sesuai bân pangkat kadhunnya'anna sebagai kepala negara. Mon pas bâdâ pemimpin bisa nga' ghânèka, hi, mungkin pon anu, pèlèyan, ya, pon. Mungkin pon hari terakhir kampanye nèka. Mon pas nemmo pemimpin nga' Nabbhi ghânèka, ta' nyadhunnya'an, ta' kèra rocè, kan sanèka logikanya. Sèmpon ta' rocè, harta nèka kekayaannya besar nèka, Pak. Besar. Kaangghuy mensejahterakan rakyat. Mon pon ta' bânnya', mon pon bisa tadâ' orèng rocè, kan. Tadâ' orèng rocè. Dhâddhi, ra-kèra bisa kita pon harus cerdas, nih. Kamma ra-kèra sè potensi ta' rocè, sè jujur. Kan pon semacam pon rahasia umum pon, nih. Pon bânnya' sogo'an-sogo'an ka masyarakat. Nyogo'. Jhâ' amplop, jhâ' beras, jhâ' mènnya', kan, èsogo'. Masyarakat èsogo'. Mangkana kabâlâ ka rèng nyompon, maupun sè narèma atau sè bhâkal narèma, sènga' jhâ' anu. Mon bisa, jhâ' dhâ'âr ghânèka. Karena minimal syubhat ghânèka, pon. Mè' nyepsep dhâddhi tuyul ghânèka. Nyepsep apa? Tuyul nè apa? Barokana harta sè ollèna alako halal ka'issa'. Èsepsep bân ghânèka apa? Tadâ' barokana. Bhender andi' pèssè, engko' nemmo bhâi sè pas ta' barokah. Sènga' jhâ' pol-kompol. Mon pon andi' pèlèyan, mon pon andi' pèlèyan, Sè ka'amar sè bhâghus, jhâ' bâ-obâ, mungkin cè' pon terpaksa narèma, pon jhâ' dhâ'âr. Apalagi bâs èkèrèmmaghi ka sampèyan bâdâ pondhuk nè. Kabâlâ orèng nyempo'on, kabâlâ kennalna. Bâgi ka orèng sè ta' tao, bhâi. Orèng sè bhuto tapè ta' tao nè jhâ' ollèna sogo'an. Jhâ' kan kita, kita ta' ngakan, orèng laèn kèng karna ngakan ta' tao kan. Tepang pas èbuwâng ka sarka kan èman kan. Pagghun ta' kèra mèlè sè langkong saè. Teng pon cè' ambi sè neng ghânèka berarti orèng ta' bhâghus nè. Nah, polè sampè' bânnya' neken-neken aparat. Ro-rocè, ro ngèco' dhin orèng, ngèco' sowarana orèng, pon jhubâ' ghânèka pamimpin. Wè, pèpèlè, yâ. Jhâ' rèng pon neng terang-terangan nga' mangkèn pon nyoson-nyoson cara-cara kaangghuy ngèco', kan. Napa polè neng pon dhâddhi kakoasaan? Tadâ' orèng tao, kan? Cè' pon ghu' pèssè bânnya'. Sajjhân bebas mereka itu. Ama' ghârâma', hak kita. Nèka sè manowan nèka. Teng pon teppa' sè berkuasa ta' jujur. Artinya merasa ta' dhusa. Jhâ' rèng jhâ' ghândhâ' ta' parcajâ ka akhèrat. Lan ta' èpaddhâng naraka. Sè sering kaulâ sampaikan, "Lau ya'lamul mu'minu ma 'indallahi minal 'uqubah, lama tami'a bi jannatihi ahadun." Jhâ' sakènga orèng mukmin nèka tao dâ' ka dahsyatnya siksa yang ada pada Allah, niscaya orèng mukmin ghânèka ta' terro, ta' ambisi kaangghuy maso' sowarghâna. Dinah ghun ta' maso' sowarghâ, pokon ta' maso' naraka. Pas nèka, Pak. Mon mayu patao tentang siksa, ta' èpaddhâng. Ini apa? Dhâddhi torè dukung asas pemilu sebagaimana yang diatur oleh negara dhibi', napa polè pon bân aghâma ini. Didukung. Napa asas ghânèka? Di antaranya yang terpenting adalah ber ghânèka. Bebas. B-nya ghânèka. Luber. Lu-nya langsung, U-nya umum, semuanya yang berhak, betul. Langsung, ta' ollè bâkkèlèn. Umum, bebas, tadâ' tekanan, bân rahasia, tadâ' rèng tao sè napa sè cocok. Pas sè penting tambahin jurdil, jujur bân adil dan bermartabat, bân bersih. Dhâddhi mon pon ta' bersè ra-carana, pon ta' nèngghâi pemimpin, pon secara rahasia umum, pon èangghep ngèco'an, ta' bebas, orèng ètekkan, apa ètekkan, èko'-tako'èn mon ta' anu. Neng pon semacam rang-terrangan, pon. Pas jhân èbâri kekuasaan secara tek-ngetek sambil neggu' kekayaan masyarakat sebenarnya anu. Pemerintahan, kaangghuy du'um, ghânèka sè pas. Jhân bebas ngala'. Bab tek-ngetek mencelakaan. Kabâlâ, jaga keluarga di rumah, kekenalan, kanca-kanca, pesekken pagghun. Soal dhâggi' pon kala, kan pon kita berikhtiar nèka. Sokor, mon pas dhâggi' sè lebbi bhâghusân mennang sè jujur. Luar biasa nih. Luar biasa. Dhâng-peddhâng bab mesti rencana orèng. Ghu' nyogu', kan-nekkan, polana pon ta' paju ka orèng, kan. Ta' paju. Osa orèng sogu'. Osa orèng tekkan èko'-tako'. Dhâggi' èurusa kesalahan-kesalahan, kekeliruan di desa, dalam pemerintahan desa. Sè bâgiyân KUT, dhâggi' ta' èbârri'na bantuan, ta' èbârri'na anu, èko'-tako'. Nèka pon, ghânèka sè acalonna mè' sala. Rosak, ta' mèlo rakyat. Nèka bagian dari perjuangan kaangghuy menegakkan yang hak, sè saè, sè jujur, sè bersih. Mon lambâ' ghi' zaman Nabi, pas langsung rowa perrang, ghi' zaman perrang lambâ'. "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله." Perrangè orèng-orèng musyrik jârèya, sè dhalim jârèya, sè syirik. Sampè' لا تكون فتنة, sampè' tadâ' fitnah. Fitnah kerusakan agama, terutama masalah syirik kalabân syirik, mempersekutukan Allah, menghambakan arca, menghambakan uang, menghambakan harta, pas èkaloppaè aghâma Allah. Tekka' pon nyembâ Allah, rèng musyrik. Ta' rèken-rèken. "ويكون الدين لله," bân ketundukan itu hanyalah untuk Allah. Taat. Ini perlunya memerangi kita. Memang mungkin ghun neggu' pako kita, ta' neggu' peddhâng, mon lambâ' neggu' peddhâng, mungkin ghun neggu' pako, nyocco dâ' ka sè langkong saè. Nabi ampon andi' kakowasan, enga' Nabi lambâ', ghânèka pas ghâmpang kaangghuy amar bil ma'ruf, nahi anil mungkar. Sehingga ca'-oca'an yang berlaku bahwa satu tanda tangan lebih berharga, lebih kuat daripada 1000 fatwa. Pabânnya'an fatwa, haram, haram, haram. Pasegghutin demo. Ta' èrèken mon tadâ' kakowasan. Mon andi' kakowasan ngene pas nguasain polisi, nguasain aparat-aparat Satpol PP, kuasain. Ghâmpang pasan. Secara bil yad, "فليغير بيده." Dhâddhi kalèro, mon pas bâdâ ca'-oca', ella mon kèyaè dhiyâ jhâ' cocco, malè pas bisa molang è pondhuk. Jhâ' repot-repot bân politik. Ini pon propaganda, nah. Malè nyocco sè bânnè kèyaè. Yang jelas, dalam keseharian, maka insyaallah lebih saè. Mon enga' ka sè seppo kan pon dungèng terkenal pon embana nèka, Mbah Kaè, Ilyas Bangsa. Bân ngènjhâma acokor, ngènjhâm ladhing panyokor kemmisan. Nyokora apolka istilahnya. Apolka rambut itu. Ternyata beliau juga terro juga apolka ngettokaan nyokora jenggot apa-napa songot itu. Kanto ghi' makon kabâlâ ka anu. Ka sè andi' ladhing, sè andi' panyokoran. Terro nyokor jenggu' polè, bânnè ghun, bânnè ghun. Lah kan ini kan pon cè' ngastètèna kan? Cè' ngastètèna. No, polè sampè' ama' pèssèna rakyat. Cè' ghun-ghun, padahal teng ampon jelas rida. Teng pon ngènjhâm panyokor bânnè ghun namong obu', pon apa? Obu' sè bâdâ neng yelong, apa sè neng songo teng anu. Ka'dinto pon halang, dhâri ngastètèna. Ghânèka embana paslon sè nomer sèttong, Mbah Kami. Abâ'na dhibi' sè pon, anu, cè' ngastètèna kèya. Ngangghuy plat merah, la kadhâ' bâdâ dhâbâng kadhâng kaulâ. Polana lako nèngalèn sepeda motor plat merah èangghuy ka pasar. Kassa kan bânnè han. Kaangghuy dinas. Mungkin pribadi, ajhâk belanja pribadi. Ta' kèngèng sè mon rèng woro' ongghu. Pana sabbhân Bahsul Masail, ya, wah. È Tambuko lambâ', Pak Panji cerita sebagai pengurus NU, mungkin ngèrèng. Dâpa' kassa', Kè Mufti neng Kalèbun Tambuko mangkèn, ya. Bâdâ plat merah motor. Ghânèka sè noro' adalah anggota DPR, ahli jhughân Bahsul Masail sebenarnya. Beliau ton-katon selera cè' ta' berkenan. Ini ma' bâdâ motor anu ini. Ta' ollè, ta' ollè. Neng èangghuy ka Bahsul Masail, ngastètè. Onèng konjhângan dâri Sumenep. Dâri kantor DPR Sumenep, lambâ' kan dhâddhi wakil ketua DPR. Bâ'na paslon satu nè. Dâri, kan andi' plat merah jhât dâri negara, dâri. Polana pas bâdâ konjhângan, kabilâ pora manabi ta' kalèro, neng Lenteng, dhâddhi èpakon anu, roda tèmor. Motorra kendaraanna dhibi' sè bâdâ neng è lu'-ghulu', ro dâ' tèmor. Ro nyalèn, nyalènna. Polana mon pas terros ka ano, ka kiri pas ka bilâ pora, kan berarti ngako idin naghârâ. Padahal konjhângan adalah pribadi. Berarti ngastètè. Enten moso cè' wara', wara' temen ngastètè. Nah, polè pas korupsi ya kan ta' kèra kan. Insya Allah, mon hidup di lingkungan nga' ghânèka, relatif akan lebih ngastètè. Dhâggi', insya Allah, insya Allah. Nah, kita hanyalah ka'dinto berikhtiar, mè' pola bân Allah bisa ngobâ bukuna. Sebab Allah nèka, "Yamhullahu ma yasha' wa yutsbit, wa indahu ummul kitab." Bisa èobâ sè asalla kasokanna, ta' mennanga, misalnya, mè' pas pong-pong ghi' ta' mubrom, mè' pas èobâ bân Allah. Penting kita berikhtiar, tekka' ghun to'-koto' ka sakanca'an. Sènga' pasekken, sapa sè la narèma sogu'an, atau sè narèma mè' andi' aparat desa ècapo' tekkan, narèma pèssè bânnya' kaangghuy ngèco', mon bisa, anu, beri tahu. Teko mè' bâdâ aparat desa, Pak, soro ngèco'. Nèser, nèser anu. Nèser potona, nèser akhèratta. Bâlân. Pan. Pangghilâ nèka teng ghi' karè sakalèyan ghi'. Bertemu insyaallah. Lebih banyak juga nyo'on. Allah. Nyo'on langsung, nyo'on pamennangngaghi sè saè, sè saè. Pamennangngaghi sè saè. Bisa tawassul. Marè ngajhi, tawassul bân bacaan Qur'an. Tekka' ghun bân surat Al-Fil nèka bânnya' mangkèn èbâca Al-Fil. Sè ka'imma, Al-Fil bercerita tentang pasukan bergajah yang ingin menghancurkan Ka'bah bân Allah fi tadlil, dalam kegagalan dan kesia-siaan. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Gimana makar, rencana makar mereka fi tadlil, kaidahum fi tadlil. On. Kennèng tawassul lagi ya, surat ghânèka maca berapa kali. Niat kalabân niat, terpenga pasukan Al-Fil, Ashabul Fil nèka, orèng-orèng sè arencana jahat dâ' ka naghârâ, jahat ka naghârâ. Naghârâ kita rebut bersama-sama, bahkan orèng towa kita, bângatowa kita. Pas ghun ètegghu' orèng-orèng sè ta' jujur, ta' tako' ka Allah. والله أعلم بالصواب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.